Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Мчыбжьык аҩныҵҟа хәыда-ԥсада аковид зцәа иалоу, мамзаргьы изхызгахьоу рхыԥхьаӡара ашьақәыргыларазы акциа нап аркуп. Уи аԥшьнагеит агәабзиарахьчара аминистрра. Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсарраҿы аӡы дагеит Урыстәылантәи аԥсшьаҩы. Дариа Манасова лыԥшаара иаҿуп аиқәырхаҩцәеи ҳәырԥсарра аусзуҩцәеи хазы игоу ауааԥсыреи. Амцарцәаҩцәеи аиқәырхаҩцәеи реимадара. Ианаҭахха аамҭазы рҿаԥхьа иқәгылоу адҵа иаарласны анагӡара иазкын Очамчыра имҩаԥысыз аҽазыҟаҵарақәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аусԥҟақәа инапы рыҵаиҩит Гәдоуҭа араион ахадеи Пицунда ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡои рзы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа, Аԥсны Аҳәынҭқарра административтә дгьылҵакырақәа напхгарыҭаразы азакәан инақәыршәаны, араионтә еизара ақәыршаҳаҭны Гәдоуҭа араион ахадас даҭоуп Баграт Боџьгәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра административтә дгьылҵакыратә усбарҭазы азакәан инақәыршәаны, Пицунда ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Алхас Шамба имаҵзураҿынтә ихы дақәиҭтәуп. Пицунда ақалақь ахада инапынҵақәа рынагӡара инапы ианҵоуп Руслан Хәынцариа. Аҟәа ақалақь аполиклиникақәа хԥа рҿы рашәара 7 инаркны аковид 19 зыхьхьоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара аилкааразы антитела ауаҩы имоу имаму шьақәзыргыло анализқәа ргара иалагеит. Уи еиҿкаауп аԥсуа-аурыс программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аҟәа араион аполиклиника, Синопи иара убас Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиникақәа рҿы ашьыжь асааҭ 10 инаркны шьыбжьон асааҭ 2-нӡа анализқәа рыдыркылоит. Антитела змоу аилкааразы анализ арҭарц рылшоит агәаҳәара змоу зегьы. Ари раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуа акциоуп. Амедицинатә персонал излаҳарҳәаз ала, Аҟәа араион аполиклиникаҿы шьыжьнаҵы ауаа рацәан. Анализ ҟазҵарц зҭаху ауаа рхыԥхьаӡара маҷым. Ари акциа хықәкыс иамоу, нас, ачымазара рцәа иалоума, иаламума гәаҭароуп. Ауаа даара ибзианы иааиуеит, ирацәоуп. Нас, зегьы иҟарҵар рҭахуп, изыхьуагьы, измыхьуагьы ишаҟарымоу антитела гәарҭарц, нас, алаҵа рыларҵарц, алаҵара ангьы ирацәаҩны иааиуеит, ибзианы иааиуеит. Ирҭахуп зегьы аҟаҵара. Аӡәгьы мап ҳәа иарҳәаӡом, араион датәума, ақалақь датәума, зегь ҳадаҳкылоуп. Антитела аҭаразы аԥҟара ҷыда аҭахӡам, акрыфаны уҟазаргьы ауеит. Ранализ ргоит анаҩсан алаҵа ҟазҵарц зҭаху реиԥш, ус баша аковид рыхьхьоу ирмыхьхьоу еилызкаарц зҭахугьы. Аполиклиникаҿы мышкы 50-ҩык рҟынӡа рыдыркылоит. Сара сентиабр азы сычмазаҩын, в лёгкой форме, абольницаҿ Гәдоуҭа сышьҭан. Уи кыр ҵуеит шьҭа. Сахәаԥшыр сҭахуп исымоума антитела, нас алаҵа ҟасҵар сҭахуп. Анализ арҭар ҟалоит зегьы, авакцина ҟазҵаз рыда. Уи аус адырулоит ареспубликатә абактериалтә лабораториаҿы. Агәаҭара иадхалоит мышкы еиҳаны. Анализ арҭаанӡа ашәҟәы иҭаргалоит рыхьӡ-рыжәла ауаҩы иҭел. Анаҩсоуп ауаҩы ишьа анырго. Агәабзиарахьчара аминистрра иҳанаҭо аинформациала, 3000 инарзынаԥшуа антитела аус рыдулахоит. Акциа мҩаԥысуеит мчыбжьык аҩныҵҟа хәыда-ԥсада. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла аҩныҵҟа акоронавирустә инфекциа аламырҵәаразы алаҵа аҟаҵара иацырҵоит. Иҟоу адыррақәа рыла, рашәарамза 5 рзы ареспубликаҿы алаҵа рзыҟаҵан 2076-ҩык. Иара убас Спутник V аҩбатәи акомпонент рзыҟарҵахьеит 79-ҩык. Ишәыдаагалоит алаҵа аҟаҵаразы агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Ковид-19 аҟынтәи Урыстәылатәи авакцина Спутник V Аԥсныҟа иааган лаҵарамза 12 рзы. Уи ашьҭахь мышқәак рнаҩс ҳреспублика алаҵа аҟаҵара ҳхаҵаркын, аҳақьымцәа рзеиԥш ҳтәыла иқәынхо ауааԥсыра зегьы рзы. Иахьазы алаҵа рзыҟарҵахьеит 2076-ҩык ҳтәыла ауааԥсыра. Уажәтәи аамҭазы авакцина Спутник V аҩбатәи ахәҭа рзыҟаҵоуп 79-ҩык. Урҭ рахьтә 72-ҩык Аҟәа ақалақь аҟны. Алаҵа аҟаҵара зҭаху ауааԥсыра рхыԥхьаӡара есыҽны иазҳауеит. Еиҳараӡак авакцина аҟаҵаразы ҳтәылауаа мҩахыҵуеит Аҟәатәи актәи аполиклиникахь. Уа алаҵа аҟаҵара зҭаху ауааԥсыра ашәҟәы ианырҵахьеит ԥхынгәымзанӡа. Иара убас алаҵа аҟаҵаразы апункт аартуп Аҟәа ақалақь абазақәа рымҩаду аҟны иҟоу араионтә поликлиникаҿгьы. Уажәазы уа алаҵа ҟарҵахьеит 100-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Акоронавирус ҿкы аҿагыларазы Урыстәылатәи авакцина ҟашәҵар шәылшоит шәахьынхо аҭыԥ аҟны, уа шәҭаҩымзаргьы. Иаҳҳәап, Тҟәарчал шәҭаҩзар, аха Гагра шәынхозар, уи аҭыԥ аҟны авакцинациа апункт шәадҵаалоит. Ари аҩыза алшара рымоуп аҳақьымцәа реиԥш Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра зегьы. Лаҵарамза 25 рзы Очамчыра араион аҟны ихацыркын ачымазара ковид-19 аԥырӷәӷәаразы ауааԥсыра алаҵа рзыҟаҵара. Уи аахыс агәыр рзыҟарҵахьеит 100 аӡәҩык. Дара зегьы рхы бзианы ирбоит, аха ирацәаҩуп макьаназы алаҵа ҟазымцац. Уи згәы иҭоу адҵа аларц рылшоит араионтә хәышәтәырҭа, мамзаргьы аҭел иасырц аекран аҿы ижәбо аномерқәа рахь. Ҳсотрудникцәа ақыҭарақәа рҿы аус зуа, амза анҵәамҭазы иҳамоуп асовещание, ирзеиҭаҳҳәоит иҟоу аситуациа, иара аситуациа иҭагылан ирзеиҭаҳҳәоит авакцина аҟаҵара Очамчыра араион ҳшалагахьоу. Дасу ақыҭарақәа рҿы инхо ирдыруеит ҳа ҳбольницаҿы авакцина шаҟарҵо, дара ҳмедеҳәшьцәа ирыдҵаалоит, дара идырманшәалоит арахь абольницаҿ ишаатәу. Ара, нас, хәашеи аҩашеи ҩымшоуп инҳамоу иара авакцина, алаҵамш аныҟоу иадҵаалан, ирыҽҭагаларын, ирзыҟаҳҵоит. Авакцина ус ишабалакгьы аутилизациа зыҟаҳҵар ҟалаӡом. Иара, нас, ишаҳдыруа ала, ари вирусуп, ауаҩы дааны обязательно, нас, иара убри амш илаҳҵароуп. Ишдыру еиԥш, апандемиа иахҟьаны ари ашықәсазы аҵаратә процесс аҳәаақәа ирҭыҵит. Аԥснытәи аушьҭымҭацәа рҿаԥхьа ишьҭоу аԥышәарақәеи ирзыԥҵәоу аамҭеи, Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ирҭало абитуриентцәа рҭагылазаашьеи атәы далацәажәоит аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Сынтәатәи аԥышәарақәа хыркәшахоит аԥхынгәымза 1 азы. Уи ашьҭахь амза 3-нӡа ироуеит аҭагылазаашьа, алшара ахәыҷқәа Урыстәылаҟа иҭало раԥхьаӡа дара ирыҭахоит аттестатқәа. Уи азы исаҳаит азҵаарақәа аан, аӡәгьы дацәымшәааит, инақәнаго аамҭазы инақәыршәаны зегьы ироуеит аршаҳаҭгақәа Урыстәыла иҭалартә еиԥш. Ҳаргьы иҭаҳҵааит, ԥхынгәымза нҵәаанӡа, мамзар нанҳәамзанӡа аҭагылазаашьа ыҟоуп адокументқәа алаҵара Урыстәылатәи ауниверситетқәа рахь. Уи азы аӡәгьы аццакыра аҭахӡам, иҳаҳахьеит, иҭаҳҵаахьеит, абас инадҵаало ираҳҳәоит, шәмыццакын, зегь маншәалахоит ҳәа, ԥхынгәымза 3-нӡа Урыстәылаҟа ицо убри аҩыза аттестат шроуа ҳәа идҳардыруеит. Анаҩс иҵегьы аԥҟарақәа иаԥшьаҳго, ари апандемиа иахҟьаны азин раҳҭаӡом ақалақь рыҩныҵҟа аушьҭымҭацәа рбал амҩаԥгара, ауаа рацәаны изнагоит азыҳәан. Уажә ижәдыруеит, иҿыцу британский вирус ҳәа захьӡу убри егьа цәырҵны иҟоуп Аԥсынтәыла, насгьы ахәыҷқәа чмазаҩхартә азин роуӡам аҳәаа ахысра. Уи азы убри зегьы аанкылахоит, аха ашкол аҩныҵҟа аҭагылазаашьа алшара рымазаауеит, ус иааилатәаны ҭаацәашәала дара рышкол аҩныҵҟа убри аҩыза аныҳәа амҩаԥгара. Риҵатәи амилаҭ парк иахьаҵанакуа 24-тәи акилометр аҟны иҟоу ашьха аӡиас Гьега ихыз ацҳа аҿынтә аԥсшьаҩы аӡы далаҳаит. Уи лыԥшааразы аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаауп. Рашәарамза 6 рзы аԥсшьара ҳәа Ҭаҭарсҭанынтәи ҳтәыла иаҭаан иҟаз 23 шықәса зхыҵуаз Урыстәылатәи аԥсшьаҩы Дариа Манасова Риҵатәи амилаҭтә парк иахьаҵанакуа ихышхыҵәан илеиуаз аӡы далаҳаит. Амашәыр шыҟалаз ала аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррахь адырра ҟалеит 18 сааҭи 30 минуҭи инархысуан еиԥш, иаарццакны аиқәырхаҩцәа ргәыԥ дәықәҵан Бзыԥтәи аиҩхаахь. Аводолазцәагьы, аспасательцәа, иҳамаз атехника зегь ҳаман арахь ҳамҩахыҵит. Аха аамҭа ҳацәцеит, ихәлахьан азыҳәаны аусура цқьа, аус уртә иҟамызт. Иаха ара инҿасит еиҳараҩык, ианцәылашо инаркны аусура иалагарц азыҳәан. Ашьыжь шаанӡа ҳаргьы авертолиотла абри аӡы ацамҭа зегьы ҳхыланы ишыҟоу аабап, ма џьара даабозар машәыршәа ҳәа амшын инаркны Пицундантәи ҳалагеит аԥшаара. Аха уигьы алыҵшәа ҳәа егьамоут. Иаха убыс аԥҟара шьҭаҳхит, ҳаҽшаны, ара Риҵатәи апарк аиҳабы ара дыҟан, зегьы ҳаицәажәеит, ҳаҽша-ҽшаны гәыԥ-гәыԥла, шьапыла, аӡы абра ҳахьгылоу аҭыԥ инаркны аҵыхәанӡа ҳахәаԥшып ҳәа. Избан акәзар, ари аӡы злаӷьу ала наҟ амшын шыҟоу дагар ҳәагьы агәҩара ҳаман. Аха уигьы макьана алҵшәа амоуц. Убыс ҳаԥхьаҟа ҳгәы иҭоуп, уажәы шьыбжьышьҭахь еиҭа, абыржә еиҭа авертолиот цеит, аӡышьҭра ихыланы, акыр ибозар, хыхьынтәи, егьыс уажәы гәыԥ-гәыԥла еиҭа ҳаҽшаны аԥшаарақәа ҳаиҭарылагоит. Аҭыԥҳа илыцыз лҩыза акамерахь ацәажәара мап ацәылкит, аха ус баша ҳцәажәараҿы илҳәеит Дариа Манасова амаакырақәа змамыз ацҳа аҟынтә дшалҟьаз. Ҳҭыхратә гәыԥ ари аҭыԥ иаҭааит. Араҟа ииашаҵәҟьаны ацҳаҿы иубарҭоуп аԥсшьаҩы дахьықәҵәрааз лышьҭа ҭыԥқәа. Аха абраҟа иҳәатәуп, акадр аҿы ижәбо ацҳа, амашьынақәа рықәсразгьы, ауаа рныҟәаразгьы ахархәара ахьшәарҭахаз азы иацәыхарамкәа даҽа цҳак шыхҵоу. Аҭыԥантәи ауааԥсыра зыӡбахә ҳамоу ацҳа шәарҭара шацу дырны, аԥсшьаҩцәа ргәы рыҽшанырҵогьы, абас ацҳа иқәлогьы ҟалалоит. Ари ацҳа аус амоуижьҭеи ирацәаны ашықәсқәа ҵуеит. Амашьынақәагьы уа ирныҟәарҭам, ауаагьы уахь иныҟәаӡом. Аха ус иаха иҟалеит, иара аҷкәын амашьына иақәтәаз сиацәажәон, аводитель. Иара дааиҿасит. Данааиҿас, дара, агруппа еицыз, ҭаҭынк ҳахәоит ҳәа абри ацҳаҿы иқәлеит. Иахьықәлаз абри аҩыза амашәыр иақәшәеит. Иаҳҳәап, абри ацҳа иаркны аӡәгьы дзықәымлартә еиԥш иҟаҵазар? Асеткақәа ахьаҳҭаз ихәыцны икылсны аԥсшьаҩцәа ус дара ирхарактерзар ҟалап, зегьы ирбар рҭахуп, ара аӡәгьы дықәлаӡом. Ақәоурақәа ирыхҟьаны ашьха ҳаракыратә ҭыԥқәа рҿы аӡиас Бзыԥ аҩаӡара ҳаракуп, аӡы иаӷьны илеиуеит, убри аҟнытә аԥсшьаҩ илыԥшаара макьана илҵшәадоуп ҳәа азгәеиҭеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа. Кантарас иҟоу убриоуп, ари аӡы, ахаҳәҿа ҳәа зҳәаз еиԥш, ашьхантәи аӡы иаанаго ахаҳәқәа, насгьы џьара дцәыҵанагалазар ауеит, џьара акы даҿаԥаны дыҟазар ауеит, уи лассы-лассы ҳақәшәалоит уи аҩыза аҭагылазаашьақәа. Аха ари аҩыза абас аӡы аӷьреи, насгьы аӡы уажәы асыԥса ӡыҭны иаауеит азыҳәаны аӡҭалацәа, нас аводолазцәа ҳәа изышьҭоу русура даара ихьанҭоуп. Насгьы ҳаргьы џьара машәырк рмыхьырц, иара аԥшаацәагьы убри ахылаԥшра азаауеит, атехника ҳәа изышьҭоу акәзар, быжьба-ааба машьына ара аус руеит, ҳара МЧС аҭагылазаашьа ҷыдақәа рганахьала. Ауааԥсырала 40-к рҟынӡа аиқәырхацәа аус руеит. Ауаа рылеи атехникалеи еиҵахара ҳамаӡам. Аӡи амши аамҭеи шҳанаҭо, убыс аус аауеит. Аԥшаарақәа ирылахәуп аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра ахатәы еилазаара аҟынтә 40-ҩык аиқәырхаҩцәа. Урҭ инарываргыланы аԥшаарақәа ирылахәуп Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк аусзуҩцәа, иара убас ацхыраара ҟазҵарц зыӡбаз аҭыԥантәи ауааԥсыра. Ажәакала, Дариа Манасова илышьҭоу агәыԥқәа амашәыр ҟалеижьҭеи еиԥҟьарада аԥшаарақәа ирҿуп. Излаҳарҳәаз ала, аӡы иалаҳаз аԥсшьаҩы лҭаацәа Аԥсныҟа иаараны иҟоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак аҿы имҩаԥысит аилак ахантәаҩы Вадим Ҳаразиеи Шьамтәылатәи Арабтә Республикаҿы иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Баграт Хәыҭабеи уи ицхырааҩ Муҳаммад Али Ҭаҭажьи реиԥылара. Аиԥылара хықәкыс иаман Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа официалтә визитла Шьамтәылатәи Арабтә Республикахь ицара. Иара убас ахада идҵала Шьамтәыла инхо аԥсуа диаспора рҭоурыхтә ԥсадгьыл радыԥхьалара аус арӷәӷәара. Аиԥылара иалахәыз ари ахырхарҭала аусеицуразы алкаақәа ҟарҵеит. Очамчыра имҩаԥысит араион иаҵанакуа аԥшаара еиқәырхаратә гәыԥ инарҭбаау аҽазыҟаҵарақәа. Амцарцәаҩцәеи аиқәырхаҩцәеи шаҟа еиқәшәаны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргаз атәы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура анҵамҭаҟны. Аҽазыҟаҵарақәа актәи ахәҭахьы иаҵанакуан амҩа-транспорттә хҭыс аан ацхырааҩцәа рхымҩаԥгашьа аус адулареи амашәыр иақәшәаз автомашьына изҭымҵыз ауаҩы аблокада изаԥыхреи. Аблокада аԥыхра мҩаԥыргон агидравликатә мыруга абзоурала. Арыцҳара иақәшәаз ааха зауз автомашьына дҭыганы амедицинатә усбарҭахь ддәықәҵан. Анаҩс аҽазыҟаҵарақәа ирыцҵо ирласны амца зкуа аӡшьар зҭаз, амцабз зыкәшаны иҟаз амқьаҭ ашҟа ииасын. Амцабз арцәара мҩаԥысуан аҳаирмеханикатә шәаҟьа абзоурала, уи зыҭгара ауа акиба амызгәыҭ ала инарышьҭуан. Аҽазыҟаҵарақәа аҩбатәи рыхәҭа Очамчыра ақалақь амшынтә акваториа аҟны имҩаԥысуан. Алегенда инақәыршәаны аԥсыӡкыҩцәа зҭаз анышь ааҳәит. Аиқәырхаҩцәа арыцҳара иақәшәаз аӡы иҭыганы акатер ахыӷәрахьы ихаргалеит. Анаҩс аҟәара аҟынӡа инаганы ахәышәтәырҭахь идәықәырҵеит. Иара убри аамҭазы 16 еихагыла змоу ахыбраҟны амцакра ӷәӷәа аҭыԥ шамаз азы адырра ҟаҵан. Аҽазыҟаҵарақәа рлегенда ишаҳәо ала, амца рхыкәшеит ахәбатәи аихагылаҟны иҟоу ауадақәа хԥа. Амцабз ауаа дәылнажьуамызт аҟынтә урҭ еиқәырхатәын. Уахь инеиз амцарцәаҩцәа аӡы анашьҭразы амагистралтә цәаҳәа ылыргеит. Иагьрылшеит иаарласны амцабз аҭыԥыркреи аԥыхреи. Амашәыр иақәшәаз аевакуациа рызун. Ахыбра агәаҭараан абжьбатәи аихагылаҟны аиқәырхаҩцәа дрыԥшааит ааха зауз ауаҩы. Уи асакаса данҵаны дымҩангатәын. Убри аҟынтә иӡбан ашахақәа рыхханы урҭ рыла ааха зауз илбаагара. Амедицинатә маҵзура аусзуҩцәа арыцҳара иақәшәаз дызқәыз асакаса ҵаҟа иаԥылеит, ахәышәтәырҭахь ддәықәырҵеит. Аҽазыҟаҵарақәа хыркәшо имҩаԥгаз ацәаҳәақәгылара аан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр аинрал-леитенант Лев Кәыҵниа иҳәеит аиҟәшақәа зегьы еиқәшәаны рус шынарыгӡаз. Имҩаԥгаз аусқәа иааизакны ахәшьара бзиа риҭеит. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Атәыла аиқәырхаратә хылаԥшырҭа аиҳабы иажәақәа рыла, ас еиԥш аҽазыҟаҵарақәа акурорттә аамҭа зегьы аан имҩаԥыргалоит. Иахьа Аҟәа иазгәарҭоит аурыс поет Александр Пушкин диижьҭеи 222 шықәса аҵра. Аҳҭнықалақь аҿы иҟоу апоет ибаҟа иаҭааит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинианин, ашәҟәыҩҩцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, ашкол хәыҷқәа. Анаҩс апоет изкыз ахәылԥаз азгәарҭеит Александр Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟны. Араҟа аурыс классик ду ирҿиара иазааҭгылеит, иргәаладыршәеит иҩымҭақәа. Ашкол хәыҷқәа Александр Пушкин иажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, рашәарамза 8 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 11-16, ҽынла 20-25 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Абзиараз.